ਕਿਸੇ ਮੀਡੀਏਟਰ ਰਾਹੀਂ ਆਪਸੀ ਗੱਲਬਾਤ ਲਈ ਜ਼ੋਰ ਪਾ ਰਹੇ ਹਨ। ਪਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਹੈਰਾਨ ਹਨ ਕਿ ਗੱਲਬਾਤ ਦੀ ਥਾਂ ਸਰਕਾਰ ਕਾਨੂੰਨੀ ਚਾਰਾਜੋਈ ਕਿਉਂ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। और जे उन्होंने ये गल कहने बैठ के टेबल ते आके गल करो, गल करने को तैयार नहीं। सूबा सरकार और दोनों सरकारां इस वेले सुत्तियां पईयां। हड़ताली कंटेनर ट्रक ड्राइवर्स किसी भी कानून की आड़ हेठ काम ते वापस जाणों ना करते हुए अपने हकों की पूर्ति लिए रोस जाहिर कर रहे हैं। पर पैदा हो रही स्थिति तो मसले का नेड़ भविख विच कोई हल निकलता नहीं लगता अते मामला लंबे समय तक लटक सकता है। जबकि हड़ताली व्यक्तियों ਅਤੇ ਇੰਪਲੋਇਰ ਦਰਮਿਆਨ ਅਜਿਹੀ ਸਥਿਤੀ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਦੇ ਰਹੇ ਮਾਹਰ ਲੋਕ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਨ। ਜਦੋਂ ਪਾਣੀ ਉਹ ਸਿਰ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਦੀ ਲੰਘਣ ਲੱਗਾ ਟਰੱਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਕੋਈ ਚਾਰਾ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਨੂੰ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਤੇ ਗਏ ਤੇ ਬਾਕੀਆਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਰਵਿਸ ਵਾਪਸ ਲਈ ਆ। ਹੁਣ ਵੀ ਬਜਾਏ ਕਿ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਟ ਕਰਨ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੈਕ ਟੂ ਵਰਕ ਲੈਜਿਸਲੇਸ਼ਨ ਦੀ ਥ੍ਰੈਟ ਹੋ ਰਹੀ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਇਸੈਂਸ ਕੈਂਸਲ ਹੋਣ ਦੀ ਥ੍ਰੈਟ ਹੋ ਰਹੀ ਆ। ਅਲਟੀਮੇਟਮ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਥ੍ਰੈਟ ਆ ਇਹ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਰਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਕਦੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਨੈਵਰ। ਸੂਬਾਈ ਅਤੇ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਅਤੇ ਪੋਰਟ ਮੈਟਰੋ ਵੈਨਕੂਵਰ ਵੱਲੋਂ ਮਸਲੇ ਦੇ ਹੱਲ ਲਈ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਨੂੰ 14 ਨੁਕਾਤੀ ਐਕਸ਼ਨ ਪਲਾਨ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਦਾ ਮਤ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗੰਭੀਰ ਮੁੱਦਿਆਂ ਤੇ ਕੋਈ ਤਤਕਾਲੀ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣ ਦੀ ਕੋਈ ਵਿਵਸਥਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਜਦਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਪ੍ਰਤੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸ਼ਾਦੀ ਦਿੱਤੇ ਬਗੈਰ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਤੇ ਜਬਰੀ ਵਾਪਸ ਭੇਜਣ ਲਈ ਦਬਾਅ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਫੈਡਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹ ਦੋਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਕੇ ਟੇਬਲ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਟਡ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੁੜ ਕੇ ਪੋਰਟ ਚਾਲੂ ਹੋ ਸਕੇ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਮਸਲੇ ਬਾਰੇ ਰੋਸ ਮੁਜ਼ਾਹਰੇ, ਹੜਤਾਲਾਂ ਜਾਂ ਵਰਕਰਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਤੇ ਵਾਪਸ ਭੇਜਣ ਲਈ ਬੈਕ ਟੂ ਵਰਕ ਲੈਜਿਸਲੇਸ਼ਨ ਵਰਗੇ ਹਥਿਆਰ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਧਿਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਵਰਤੇ ਜਾਂਦੇ ਰਹੇ ਹਨ। ਪਰ ਗੱਲ ਆਖਰ ਨੂੰ ਟੇਬਲ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਲੈ ਦੇ ਕੇ ਹੀ ਮੁੱਕਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਪ੍ਰਤੀ ਅਜਿਹਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਆ IIC ਇੰਡਸਟਰੀਅਲ ਇਨਕੁਆਇਰੀ ਕਮਿਸ਼ਨ। ਉਹਦੇ ਅੰਡਰ ਜਿਹੜੀ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਅੰਡਰ ਦਾ ਲੇਬਰ ਕੋਡ ਉਹ ਅਪੁਆਇੰਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਮੀਡੀਏਟਰ ਨੂੰ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਏਟਰ ਉਹਨੂੰ ਟਰਮ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ ਵੀ ਹਫ਼ਤੇ ਦੀ ਜਾਂ 2 ਹਫ਼ਤੇ ਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਰੈਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨ ਵਾਪਸ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੀਆਂ। ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰੈਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹ ਵਾਲੰਟਰੀ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਹੋ ਸਕਦਾ ਦੋਨੇ ਧਿਰਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣੀਆਂ ਪੈਣ। ਉਹ ਪਹਿਲਾਂ ਨੈਗੋਸ਼ੀਏਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਦੇयर इज अ पॉसिबिलिटी, देयर आर सो मेनी थिंग्स वी कैन डू। ਇਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤ ਕਾਰਨ ਸੂਬੇ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਤੇ ਮਿਲੀਅਨਸ ਡਾਲਰਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਪੈ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪੋਰਟ ਮੈਟਰੋ ਵੈਨਕੂਵਰ ਨਾਲ ਸਿੱਧੀਆਂ ਅਤੇ ਅਸਿੱਧੀਆਂ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਦਾਅ ਤੇ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ। ਹੜਤਾਲੀ ਟਰੱਕਰਜ਼ ਦਾ ਮਤ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਆਪਸੀ ਗੱਲਬਾਤ ਰਾਹੀਂ ਮਸਲਾ ਹੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਇਸ ਸਭ ਕਾਸੇ ਲਈ ਯੋਗ ਮੀਡੀਏਟਰ ਦੀ ਨਿਯੁਕਤੀ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। We all need everybody together to work together so we can sit on the table and get something resolved here. We need our families fed. We want to feed our families. We don't want to be thrown in jail. ਜਿਹੜਾ ਲਾਸਟ 3-4 ਵੀਕਾਂ ਤੋਂ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਯਾਰ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਮੀਡੀਏਟਰ ਪਾਇਆ ਔਰ ਵਿੰਸ ਰੈਡੀ ਆਏ, ਉਹ ਸਲਾਹਕਾਰ ਆਏ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਮੀਡੀਏਟਰ ਆਏ ਸੀ। ਜੇ ਉਹ 2 ਵੀਕਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਏ ਹੁੰਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮੀਡੀਏਟਰ ਬਣ ਕੇ ਅੱਜ ਦਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਹੱਲ ਹੋ ਜਾਣਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਵੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੂਬਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲ ਆ ਉਹ ਮੀਡੀਏਟਰ ਪੁਆਇੰਟ ਕਰਨ ਔਰ ਫੈਡਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੋਨੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਬੈਠਣ ਔਰ ਟੇਬਲ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਬੈਠਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਆ। ਸੋ ਸੰਬੰਧਿਤ ਧਿਰਾਂ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਲਝ ਰਹੇ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਗੰਭੀਰਤਾ ਨਾਲ ਲਿਆ ਜਾਏ, ਵਰਨਾ ਗੁੰਝਲਦਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇਹ ਮਸਲਾ ਬਹੁਤੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਗਲੇ ਦੀ ਹੱਡੀ ਬਣ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸਵਾਈ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਰ ਕਿੰਨਾ ਚਿਰ ਚੂਨਾ ਲੱਗਦਾ ਰਹੇਗਾ। ਦਿਲਬਰ ਕੰਗ, Omni News, Vancouver. In a province where scandal and surprise is nothing new, BC politics may have set a new standard for bizarre today. It all centers on embattled BC Liberal Kash Heed. He has gone from BC's top cop to backbencher twice in the last month, and there was yet another twist in the story today, an embarrassment to the Campbell government and one that has left the man at the centre of the storm shaking his head. A-News legislature reporter Shachi Curl has the latest. I think I would have had a better job of predicting the 649 numbers and predicting that would happen. That is the bizarre chain of events that has culminated in Kash Heed quitting his job as BC's top cop for the second time in 3 weeks.
Confused? Here's a recap. He'd resigned as Solicitor General April 9th, having learned police were investigating him for alleged election fraud involving campaign flyers during his hard-fought race last year. I had nothing to do with it. The campaign didn't endorse anything of that nature. On Monday, this man, Terry Robertson, the independent special prosecutor reviewing the case, cleared Heed. There was not evidence that led to a substantial likelihood of conviction. That exoneration was enough to persuade the Premier to give Heed his job back yesterday afternoon. You know, been a long 3 weeks, but it's great to be back in the saddle. But he wouldn't stay there long. Things got really weird about an hour after those comments with a bombshell from Terry Robertson, the special prosecutor. Turns out his law firm, Harper Gray Easton, donated $1,000 to Kash Heed's election campaign. The special prosecutor who exonerated him is a donor to the BC Liberal Party. Even more shocking, Robertson knew about the donations, says he didn't think it put him in a conflict of interest until almost 4 months after he took on the job. He quit the case last night, putting Kash Heed under pressure to resign again. And will you stay on or will you resign? Well, I'm not going to speculate. I've said right from the beginning, I will fully cooperate, and I will continue to fully cooperate. But then he says he slept on it. He says he talked to his wife and thought some more, and then phoned Gordon Campbell to tell him this. Given this bizarre set of circumstances, I am going to step aside. I don't want to go through this. Chances are, neither does the boss. Campbell is in Europe. He was woken with the bad news at 3 in the morning. Well, I was pretty upset last night. I think clearly the totally independent system let everyone down in this particular case, and we're going to have to review it to make sure that this kind of thing never happens again. Because of Robertson's decisions, a new special prosecutor has to be appointed, and the Law Society of BC is investigating his actions. We do want to protect the public interest. The public's concerned that the process is fair, and we do want to protect the integrity of our administration of justice. So the game of musical chairs at the cabinet table continues, and Kash Heed, bounced from his job twice in just 3 weeks, has to be wondering if the door has closed on his cabinet career for good. In Victoria, Shachi Curl, A News.